Selebra loron 40 saudozu Lasama nia mate, família, membru governu, inklui kompañeirus husi Partidu Demokrátiku, refleta hodi hanoin hikas saudozu nia lideransa no sakrifika an ba rai ida-ne'e. Komemorasaun loron 40 saudozu Fernando Lasama de Araújo hala'o ho kaer ai-funan ba saudozu nia rate iha Cemitério dos Heróis Metinaro, domingu ne'e. Iha diskursu, Sekretáriu Jerál Partidu PD, Marino Asnami Sabino hateten, selebra loron 40 saudozu Lasama nia mate, sira refleta hodi hanoin hikas saudozu nia lideransa no sakrifika an ba rai ida-ne'e. Ho ita-boot nia mate, sei dai espíritu ba maubere hotu-hotu atu ukun nia rai, ema labele sama. Atu defende nia rai, ema labele foti nia rikusoin. Nia lideransa ne'ebé ke forte, ne'ebé ke fiar an nu'udar maubere oan, sei dai ba lideransa sira ne'ebé futuru, ba ukun-na'in sira atu halo desizaun, atu defende integridade povu maubere, integridade povu Timor-Leste. Ho nia lideransa unifikadór. Nia relembra fila fali tinan 2007, bainhira kandidata an ba prezidente, saudozu iha liafuan ida katak sira mai husi hun no abut ida de'it ne'ebé hamutuk durante tinan barak. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Partidu Demokrátiku, Adriano do Nascimento hateten, to'o oras ne'e sira seidauk ko'alia kona-ba polítiku, tanba sei iha triste nia laran. Sei la halo, sei la ko'alia kona-ba polítiku, ami sei konsentra ba tristeza ne'e, mas agora hahú ohin ba oin, hahú aban, ami komesa ko'alia ona kona-ba oinsá mak atu haree buat sira-ne'e hotu, haree tuir estatutu, nune'e mós ami hahú ona konsolida iha nivel nasionál to'o kraik, i liuliu ami sei habelar mensajen Lasama nian, ne'ebé ke hela ba ami, oinsá mak ami atu dignifika partidu, dignifika nasaun ne'e, nune'e mós oinsá mak ami atu haree malu, lori malu partidu ida-ne'e, tuir prinsípiu ne'ebé ke nia husik hela ba. Nune'e mós Prezidente Partidu PD husi munisípiu Ainaro, Comra Mendonça, iha omenajen ikus hateten, Lasama nia klamar sei nafatin fó forsa ba sira Partidu Demokrátiku husi munisípiu Ainaro. Sei fó nafatin forsa ba ami, Partidu Demokrátiku munisípiu Ainaro, sei hetan vitória ida, hodi bele hatutan lei ida-ne'e, hodi servisu maka'as tan atu kontribui ba dezenvolvimentu nasionál através husi partidu. Nune'e mós reprezentante estrutura PD munisípiu Aileu, Jacinto hateten, sira tomak husu munisípiu Aileu husu deskulpa ba saudozu Lasama, karik durante moris sira hala'o buat balun la kona ba saudozu nia laran. Antes kaer ai-funan iha Cemitério dos Heróis Metinaro, hala'o uluk misa ba saudozu iha Semináriu Ailok laran. Husi Metinaro, Guilhermina Franco, STL News.